ʻIa ora na, te tumu parau tei tāpeʻahia mai nō teie nei hepetoma, te parau ia nō te ārairaʻa i te māriri ʻaitaʻata. Te tumu ia ʻo Ludmila Tāpeʻa, i ʻāmui mai ai i rotopū ia tātou i teie nei mahana, e mero teie nō te tāʻatiraʻa Amazon Pacific, e faʻaʻite mai ʻōna e aha te mau tāpura ʻohipa e ravehia ra e rātou i roto i teie nei tāʻatiraʻa nō te tautururaʻa i te mau vahine tei roʻohia i te māriri ʻaitaʻata. Mānava i tō tātou nei fārereiraʻa i te hepetoma. Ludmila Tāpeʻa, ʻia ora na. ʻIa ora na, Tiare Nui. Faʻahiti-anaʻe-hia te parau nō teie nei ʻāvaʻe ʻātopa, e puta mai hoʻi ia te manaʻo o te ʻātopa tārona. Faʻahaʻamanaʻo riʻi mai na ʻoe, e aha te fā o teie nei ʻāvaʻe? ʻIa ora na tātou e faʻaroʻo mai nei, terā ia te ʻāvaʻe i faʻataʻahia nō te haʻamāramaramaraʻa i te nūnaʻa, i niʻa i te parau o te ārairaʻa, o te rapaʻauraʻa, e te mau rāveʻa e vai nei i te mahana i ʻō nei. Tāpaʻo faʻaʻite terā, e parau mau tē vai ra teie nei faʻanahoraʻa ʻātopa tārona, eʻita rā te ārairaʻa e vai noa i roto i teie nei ʻāvaʻe, e ʻohipa te reira nō te mau ʻāvaʻe atoʻa. Te reira, te reira. Matahiti taʻatoʻa teie ʻohipa e haʻapaʻohia ai te feiā rapaʻau. Ia mātou nei rā i roto i te tāʻatiraʻa, te matahiti taʻatoʻa tē fārerei nei mātou te mau vahine i roʻohia i te maʻi māriri ʻaititi ānei, te mau māriri ʻaitaʻata, te mau huru atoʻa, fāriʻi mātou te mau vahine atoʻa, nō te aha, ʻa tahi, nō te tautururaʻa ia rātou, i te pae ānei o te feruriraʻa, te pae ānei o te tino, te pae ānei o te rapaʻauraʻa, e arataʻi mātou ia rātou. Nō te mea, ʻia ʻite mai tātou, ʻia faʻaroʻo-anaʻe-hia terā parau, māriri ʻaitaʻata, ʻua ineine te ʻāpoʻo. ʻUa ineine te ʻāpoʻo, e faʻanaho atu ra ia e aha te ʻahu o te vahine, e faʻaineine, e aha atu. ʻUa oti terā tau. Nō te mea e ora te māriri ʻaitaʻata i teie nei, ā? ʻIa atu ā, tē vai ra te tahi mau māriri ʻaitaʻata e ora, mai te peu e rave ʻoiʻoihia, e ora. Tē vai ra rā, e tīaʻi roa tō tātou mau māmā e taime ʻa māuiui roa ia rātou e haere e fārerei taote. Tāmata iho ā te taote i te rave tāna pae, terā rā, ʻia ʻite atoʻa ra tātou, eʻita e roaʻa i te taote i te rave te taʻatoʻaraʻa. Nō te mea e maʻi teie, mai te peu e fārerei tātou i te haʻamataraʻa, e tano tātou e ora e 20, e 30, e 40 matahiti atu. Nō reira ia e ʻoiʻoi noa atu ā ʻitehia, ʻoiʻoi atoʻa ia te ravehia. Te reira. Te reira. Nō reira, e piʻiraʻa teie tāʻu i te mau māmā atoʻa, te mau pāpā atoʻa, mau māmā iho ā rā. ʻIa ʻite anaʻe ʻoutou i niʻa ia ʻoutou, i tō ʻoutou tino, ʻaore rā tō ʻoutou huru, tē vai ra te tahi taʻa-ʻē-raʻa i te mahana mātāmua, te piti o te mahana. ʻEiaha e haʻamāuruuru, ʻa haere atu e fārerei i tō ʻoutou taote. ʻA onoono i pīhaʻi i tō ʻoutou taote. ʻEiaha ʻoutou e haere noa e parau anaʻe mai te taote, c'est rien. ʻAita, haere ʻoutou, haere faʻahou, ʻaita i taʻa-noa-hia atu. Mai te peu e parauhia mai ʻoutou ē, haere ʻiriti te toto, haere hoʻi ʻiriti te toto. Haere pata mai tō ʻoutou hōhoʻa, haere iho ā. Mea maitaʻi aʻe ʻia ʻite ʻoutou, parau mau, mea māuiui, mea hepohepo. Nō te hōʻē metua vahine, nō te mea ʻoia te pou o te ʻutuāfare, e tiʻa iāna i te feruri, te faʻanahoraʻa i muri mai i tōna maʻi. Terā te vāhi fifi atoʻa i ō te mau vahine i roʻohia i teie maʻi. Tā mātou atoʻa ia i roto i te tāʻatiraʻa, tā mātou ia e tauturu nei. Nō te mea, ʻite mai tātou, te mau vahine, ʻia roʻohia rātou i terā maʻi, e piti huru. E piti huru. ʻOia hoʻi, e tāpuni ʻōna. Nō te mea, ʻaita ʻōna hinaʻaro ʻia ʻitehia mai e maʻi tōna. Mai te peu hoʻi ra e vahine tei mātaro-maitaʻi-hia, e tāpuni ʻōna, ʻa tahi. ʻA piti, e ʻimi ʻōna te mau rāveʻa atoʻa, ʻia ʻitehia mai. E te toru, ʻoia hoʻi, e haʻamanaʻo ʻōna, e marua te rouru, e tārava ʻōna, e māuiui ʻōna, eʻita ʻōna e tano faʻahou haere i te mahana, e pēnei aʻe e fifi i tōna haereraʻa. Nō reira, i roto i te tāʻatiraʻa, tē tauturu nei mātou, ʻaita mātou e faʻahepo, e ani rā mātou i te mau māmā i roʻohia i teie fifi, Haere mai fārerei ia mātou, ʻeiaha ʻoutou ʻinoʻino mai, e ʻere atoʻa mātou te taote, e ʻere atoʻa mātou te Atua, e ʻere nā mātou e faʻaoti, tē vai ra hoʻi te taʻata faʻaoti i te hopeʻaraʻa, e tano rā mātou e hōroʻa i te mau rāveʻa nō te faʻaʻoaʻoaraʻa. Te mau vahine e haere mai nei e fārerei ia ʻoutou, mau vahine e hinaʻaro atu e taui riʻi, feruriraʻa. Te mau vahine e haere mai nei e fārerei ia mātou, e tano vau e parau ē, e vahine itoito. Nō te mea, mea rahi tā mātou i fārerei, ʻaita rātou i ʻanaʻanatae atu ra i te haere mai, nō te mau tumu ia tāʻu faʻahiti atu ra i rauʻe ra. Teie nei rā te mau vahine e haere mai nei, te ʻohipa mātāmua tā mātou e rave, e taua parau mātou, i oti e tītau mātou ia rātou nō te haere mai i te pū, i tā mātou nei fare, tā mātou e piʻi nei fare Amazon. Haere mai rātou, tei Tīpaeruʻi, i uta roa. Ia, e haere mai rātou hōʻē mahana taʻatoʻa. I reira, e fāriʻihia te mau vahine i tupuhia i te maʻi ʻāpī roa, ʻaita i haʻamata atu ra terā paʻauraʻa, ʻaore rā, nō haʻamata noa atu ra terā paʻauraʻa. Nō te aha? Nō te haere mai e tāmāhanahana ia rātou, nō te haere atoʻa mai tāmarū ia rātou, i niʻa i te parau o te chimio ānei, te parau o te radiothérapie ānei, te mau rapaʻauraʻa atoʻa. E nō te faʻaʻanaʻanatae atoʻa ra ia rātou, e haere atoʻa mai te tahi mau taʻata, nō te haere mai ānei, pāhere tō rātou rouru, faʻanehenehe ānei tō rātou rouru, mai te peu ʻua marua te rouru, e tuʻuhia te rouru haʻavare, e hiʻohia atu ai, e tano ānei, ʻaita ānei, tē au nei ānei, ʻaita ānei. Tē vai atoʻa ra te tahi mau vahine e haere mai nei, nō te faʻanehenehe te hōhoʻa mata. Teie nei, e parauhia atu, e aha, e terā te ʻohipa te mea, mau Amazon. E ʻere roa atu, e rapaʻauraʻa terā. Rapaʻauraʻa nō te mea, ʻia fārerei te mau māmā i te huru rapaʻauraʻa, e ʻinohia te ʻiri. Terā ia tā te mau vahine e haere mai nei, e faʻaʻanaʻana faʻahou te ʻiri. Te parau atoʻa o te māʻiʻuʻu. Māʻiʻuʻu, e ʻere noa nō te faʻanehenehe. ʻIa haere te mau māmā i te chimio, i te radiothérapie, e paʻapaʻa te māʻiʻuʻu. Te auraʻa ra, e rapaʻauhia ia i ʻō, i ʻō mātou, e haere mai hoʻi hōʻē vahine, tāpaʻo noa tō ʻoe, tō ʻoe iʻoa, haere mai hōʻē vahine, e haere mai, e taurumi ānei, e tuʻu mai ānei te tahi mau rāʻau, ʻeiaha te māʻiʻuʻu ʻia marua, ʻeiaha ʻia ʻereʻerehia, ʻeiaha ʻia fatifati. Te tahi noa terā, tē vai atoʻa ra te parau nō te faʻaʻetaʻetaraʻa tino. Tē vai ra tā mātou mau hora yoga, pilates, tai chi, tē vai atoʻa ra te faʻataʻeraʻa ʻukulele, haʻapiʻiraʻa. Nō te haʻapiʻi hoʻi te faʻataʻe ʻukulele, nō te mau rima atoʻa ra. Faʻaʻohipa, faʻaʻohipa faʻahou, nō te mea e paʻarihia te rima, ā? Nō te faʻaʻohiparaʻa te rima, e mea rahi te mau faʻanahoraʻa, tē vai atoʻa ra te ʻori, te ʻori, te zumba ānei, te ʻori Tahiti ānei, tē vai ra te hahaereraʻa nā uta. Tē vai ra te reira, e rave rahi atu ā mau faʻanahoraʻa e faʻanahohia nā te mau vahine. Teie nei rā, e ʻere te mea faʻahepo, nā ʻoe e māʻiti te ʻohipa tā ʻoe e hinaʻaro e haere. Tē vai atoʻa ra, hōʻē taime, e piti taime i te ʻāvaʻe, e faʻanahohia te vavauraʻa parau, e te mau taʻata atoʻa o tā mātou feiā maʻi e fārerei i roto i te tau o te rapaʻauraʻa. E taote ānei, e vahine tatau ānei, nō te mea, ʻia roʻohia ʻoe, ʻia faʻaterehia terā chimiothérapie, e māruarua te huruhuru, ʻia roʻo e haere mai rātou tatau te mea, te tuʻimata ānei, ʻaore rā mai te peu ʻua tāpūhia te tītī, e tano atoʻa rātou haere mai tatau i te tītī. Terā, e terā mau taʻata, e tē vai ra tā rātou tauturu, e te mau vahine i roʻohia i teie maʻi, ʻoia hoʻi te haʻamāmāraʻa. Te haʻamāmāraʻa te ʻohipa e ravehia e rātou. Tāpaʻo faʻaʻite terā e te mau vahine e haere mai ra i fārerei ia ʻoutou. Tē vai ra te mau mahana taʻa ʻē tei faʻataʻahia nō te fāriʻiraʻa ia rātou? Pauroa te mahana. Ā, pauroa te mahana. Pauroa te mahana, niuniu noa, e taʻata hoʻi te tiʻa mai ia rātou, ʻeiaha hoʻi e haere mai te pō, ā, e te hoʻi e taʻata faʻahou, ā. Mai te hora 8, tē vai ra hōʻē parau tātou pāpaʻi parau, tē faʻaea mai, mai te hora 8 e tae atu i te hora 2, e ʻia oti mai te hora 2 haere atu i te hora 4, nā te tōmite ia e haere mai, e haere mai oti e ia i te taʻata. Teie nei, mai te peu e niuniuhia mai nā mua aʻera, e tae mai hoʻi ia. Hōʻē hoʻi taʻata tē tae mai, nō te fāriʻiraʻa i te mau māmā. Te hepetoma iho nei, ʻua haere mai hōʻē māmā nō Rikitea. ʻUa haere roa mai, nō te uiuiraʻa i te rapaʻauraʻa, te mau, te rāʻau, te mau huru rāʻau, te rāʻau tahitiana, te rāʻau popaʻā, te rāʻau tinitō, e tē vai atu ra, te tahi atoʻa mau rāʻau faʻaitoitoraʻa i te tino. E aha terā mea, terā rāʻau rapaʻauraʻa, faʻaitoitoraʻa. Faʻaitoitoraʻa i te tino. E ʻere terā te monoraʻa i te mau rāʻau e faʻaʻohipahia ra nō terā rāʻauraʻa. ʻAita. Faʻaitoitoraʻa. Faʻaitoitoraʻa i te tino. Tē tere atoʻa ra ʻoutou nā roto i te mau motu? E, teie matahiti, ʻua tītau mai tōʻu ahuka i te tāʻatiraʻa e haere iō rātou. Te mau taiʻo mahana i faʻataʻahia mai rātou, te mahana māʻa, 12 nō ʻAtopa, ʻaore rā, te mahana, te 19 nō ʻAtopa. E, ʻaita i pāpū atu ra iō mātou e hia taʻata tē haere, e piti ānei, e toru ānei, ʻo vai tē haere, ʻaita i pāpū atu ra. E haere iho ā rā. Tāpaʻo faʻaʻite atoʻa terā, e nehenehe atoʻa ʻoutou e tere nā roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, nā roto i te mau ʻoire atoʻa nō te haʻamāramaramaraʻa, e haere roa atu nā roto i te mau hōtēra atoʻa. Te reira. Nō te mau fare haʻapiʻiraʻa, nā te mau fare haʻapiʻiraʻa hoʻi e tītau mai. Nō te mea tē vai ra te tahi mau piha haʻapiʻiraʻa, terā paʻi tā rātou ʻāveiʻa, te parau nō te maʻi, ʻaore rā te parau nō te rapaʻauraʻa, tautururaʻa i te feiā paʻari. Tītau mai hoʻi ia rātou. E, tē vai atoʻa ra te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua niuniu mai te raʻatira o te hōʻē hōtēra nō Porapora, nō te tītau mai te tāʻatiraʻa, nō te haere, hōroʻa i te tahi mau haʻamāramaramaraʻa i tā rātou mau rave ʻohipa, 180 rātou. Te auraʻa ra, e tiʻa atoʻa ia ia mātou ʻia faʻanaho maitaʻi te tereraʻa, e te ʻohipa atoʻa e ravehia ra e rātou. E haere mātou nā roto atoʻa te mau faʻaroʻo, ʻua tītau mai te faʻaroʻo Mahana Hitu, ʻua tītau mai te faʻaroʻo Momoni, e haere atoʻa mātou, faʻataʻa mātou te tahi mahana, nō te haere e hōroʻa te tahi haʻamāramarama, māramaramaraʻa. ʻUa haere atoʻa mātou i Raʻiroa, ʻua haere atoʻa mātou i Raʻiroa, ʻua fārerei atoʻa mātou te mau māmā nō te haʻapaʻoraʻa tānito, fārerei atoʻa mātou ia rātou. Māuruuru maitaʻi Ludmila Tāpeʻa i te haereraʻa mai vauvau i te parau o teie tāʻatiraʻa Amazon Pacific, e te mau tauturu atoʻa e hōroʻahia ra e ʻoutou i te mau vahine, tei roʻohia i teie nei maʻi māriri ʻaitaʻata, mai te mea tē hinaʻaro ra ʻoutou e ʻāmui atu i roto i teie nei tāʻatiraʻa, tē vai ra tā rātou tahua Facebook, haere noa atu e hiʻo, tei roto i te, tei niʻa i teie nei ʻapi, te mau haʻamāramaramaraʻa atoʻa i uta ai, i tīpairuʻi rātou e vai ai. Māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa pārahi, ʻia ora na.